Kati ya mantu wali vanyorete chingoma keumbu haso gusagani hekerero mbe ya Linda Mwananchi ya watitaro ime yorongora gusini gobesokire na kubulia abana siasa bechinse muchonsi ukora siasa ichi omulembe na komenta nayo nigo babuliri abananchi bebina se serikali kusaba na chibina se serikali gotabanu wanchirelia ase gati ya abana siasa bali bakwamiria serikali na bali ase serikali muri kitupurani nyakundi robotirwa senchira yobwikira. Egati y'abantu bali banyorete chingoma ali akeumbu ase obosagania kero yelombe ya Linda Mwananchi yabwate taro imwe ya gusi nigo besokia na kubulia abana siasa bechinse muchonsi gukora siasa cio mulembe. Mesha Kioge amo na Joash Mambia nigo babulia abana chibina amo ne serikali utabano gwanchirilia kwanda gwensi gati y'abantu bagwakira okoboko serikali na balia bakwamirilia. Asamalieta nega nkuru kwa Mesha Kioge urumurai Kisi Market Town Center CBD lituko lialengeria Friday tarehe 3 ntuwa bwate Linda Mwananchi masomo chuito Kisi bantu baminto mbachagete koru musocho bagocha bagakora ku musocho ere buya je musocho narengo ntuwa betamo okomo n'abantu bali barenga town ya function ye kaira buya kero yara buya nto imogete esabali gachaka barato kwa bo mheshimiwa toba ikikeroka stoike keroka togo ikakeumbu nalitwa nyoranete na magena heko garagari ko nyara koira na mayego ikegenda mutu elindege kara mayega chire chinyinge so ikabetererie gari na renge meye pro box gari ye kegasa lyoka kegendrete kogenda ya getwe kerore na lengo koboko kwa magega side yokobe kerekerie kerokia kwangi ate kaka chamo nerige na kerekerie ke magocha ke kachamo nerige sikuri ligase lisoliane nimbwate some injury. Asamalieta nangro kwa Mheshimiwa Joash Mambia ngo ligende kerokyo kwa MC wa Kiambu Ward bitangani inata kuranira barali ba mitonga mbye nande byemo na sogo cha bontarira kwa naiga asengento na berengo rwa sama rwita sama kweli manene ayo abete ko ba tarehe 3 ijalengo on Friday na nyorte in accident it's like accident aliso mutito Kiambu abantu baminto mwanyagetinge simwabeta ntuntu na witeli montoro ntu mwanyagetinge twana okarke kerengo gento buneke kyabeta okarkana so mutito Kiambu abantu baminto nande ngo gikiriga tende kyakolekana to mutito Kiambu nyasaule moyo nyasaye bwelioba nyasaye kurabara ogachora barai tata onye no burayi nkoligia ochikongita gosobora inkoligia egera abana batigali chintakana inko saba onye no burayi turabata okoro bwiga tengege to chikora abantu bamintenga nje kabireye ekero kinaka yikeli kuro rumeru wane nganchiti inko kandi gento kabireye kenande intuwa sito iteire kusenja singiteire igongitire muno munyali bali ande ngiteire nyali bali igoti ngote banga nabantu bangitete bazali baminto nja abana bangitete use bangumisete na abana baminto bala abana babanyali bali totaliko nyomerana bana bali tokukwanira na barobwo eita siasa babekoleta differences lakini ndio telikoleta differences yo goitana siasa ayekole two term kinde one term egento kosa bangere kieki no morembe nyasaule moyo bwelioba uri ontigerta wa moyo onye no bugambio bugabakaite ngango chinde ko botiga bugambio nko boliginde nande binde bika koro mutito Kiambu to kemea katika jina la Yesu Ingo ripoti liyegetaseni kiagetembe lietaliane Brian Nyakundi.